Mota khan pra maiki khan ke thukai dise koina khobor toh ena huni thakise, hoile bi aji la khobor toh olop alag ase. Etu maiki toh choita mota logote ek bar te relationship te thakise. Ena thaki kena toh ek din ekta mota logote log pabo, tai la hat pra gift loi lobo, aro etu piche te next din aro ekta mota logote log pabo, aro tai la hat pra bi gift loi lobo. Ena khili thaka time te etu choita mota pra bi jani jaise ki ekta maiki pra tai khan ke thukai ase koi kena. Etu pra toh etu choita mota toh eki logote discuss kuri kena tai khan ekta hotel te etu maiki ke invite kurise. Ena invite kuri kena ekta mota pra toh etu maiki ke koise, "Apni laga suku bon kuribi, apni karne ekta surprise ase." Koa pra toh etu maiki pra toh khushi pra suku bon kurise. Ena suku bon kura piche te etu mota pra koise, "Etia suku khulibi." Koa pra etu maiki pra suku khula time te toh etu choita tai la boyfriend bi eki logote khara kuri kena paise. Ena khara kuri kena pa pra toh upai na thaki na etu maiki toh kandai shuru hoise. Ena kura piche te etu mota khan pra toh etu maiki laga video banai kena etu maiki la chehra toh etu dunia ke dikhai dise. Etu pra aji moi chokra chokri khan ke kobole mon hua toh dunia bishi chutu ase. Etu pra apni ke kun morom kuri ase, ekjon logote khushi pra thakibi, duita tinta logote relationship te jabole koshish nokuribi.